good to be in the house of the Lord. Amen. Di ka mo tuloy na diya. Sorry, first time ko nga ag-MC. And so, agtuloy tayo karon iti second party service tayo. We thank you for the wonderful nga Sunday school. Sabay anadot mad-adal tayo ijay. Kita tagarod ket kanta tayo jay opening song ket ipasak ken ni Sister Lovely, tapos after that iti opening song ipasak ken ni Sister Eliza tayo iso nati opening prayer. Once again, good morning po sa ating lahat. So inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo. So para simulan na po natin ang second part of our service. We started with an opening song as we prepare ourselves for the Lord. Check.
for the fellowship that we have. We ask that you will strengthen us, restore us, and inspire us with your love. Lord, fill us with your peace as we continue our service. We ask that your Holy Spirit will be at work, opening our ears to hear and our hearts to receive your words. May we shine through hardship and pain. Let your Holy Spirit be within us and fill our hearts with joy, peace, and love. Thank you for your anointing, Father. Bless those who will be used today as your instruments in sharing the good news. We pray for the safety and guidance of those who are still coming into your kingdom. In Jesus we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Good. For tayo move on, I want to greet everybody. You're welcome to this place. Karo ka nagiti first timers or nabaybayag nga nga imimay ket you are very much welcome in the house of the Lord. Ket tiyempo nagarod to share our testimonies tinararamidan ti Apo biag tayo. And since Youth Sunday tata, agayabak ti may nga representative mi amin nga graduate or nagraduaten ta iso na ti mang i-share. Kaysa diag pipila kami amin dito papada mo iba kami ayabak ni Ken nga representative ti amin nga graduate ken nagraduate. God bless Brother Ken. Umuna ti Apo, pagyamanak so na ta... Ay, umuna ti amin pala. Sorry. Take two. Umuna ti amin, pagyamanak ti Apo ta... Ajigarod, pinaggraduar nak ti kolehiyo, pinaggraduar nak ti pagiging estudyante. And so... awan mo ti may bagakta, ti journey gamin nga naging estudyante nga ikit nagragsak. Ayan, syempre, madi maiwasan na giji hardships and battles and trials na ma-experience ti pagiging estudyante. And I believe na God is with me all the time. Yan. At di kanta nga in-reflect ko, ang title niya, I Am Not Alone. Psalm 23. Ayan. So, sa kantang yon kasi, sabi niya sa chorus, Hallelujah, I am not alone. Ayan, sabi niya. And He's my comfort. Yun nga, talaga narigat ti pagiging estudyante ta ajigarod, ado ti may experience nga madi, ado ti may experience nga narigat, ado ti may experience nga ayun. Ayan. Pero sabi nga sa kanta, I am not alone. Ayan. So, parang it is nag-i-speak siya sa puso ko kasi para siyang nagiging comfort sa akin. One time, nung mahirap na talaga, nung nagtitisis pa lang ako, sabi ko sa sarili ko, madiksakayan. Madiksakayan. Tani talaga makapa-pressure nga permi. Pero time after time ay sabi ko, Lord, gawin ko trabaho ko, ikaw na po bahala. Ayan. Tapos nag-work yung Panginoon. Ang resulta, naging best in thesis pa. Ayan. And ayun, laking pasasalamat ko talaga. And sa pamilya ko, sa pagsusuporta sa lahat ng pangangailangan ko. Ayan. God is good. Thank you.
Awan hanak ko mag-testimony ngam kasla kahit ni mama ag-testimony aksyo nga. Siya kun jay ikaduha tapos ipasak ka jay kwa praise and worship. Okay, so nalpas ni Ken about jay graduate about student. Tata ag-share akmat about jay para kandagay ag kolehiyo pa lang or jay ag kolehiyo tatanga addayo ditoy babalay da. Ket ati experience ko nga na nagyan jay Baguio ti 4 years. I am proud to say that by the grace of God, limapasak niya bagyong hanak pulos na barbartek. Amen. So nga dagay kasla nga agpakolehiyo ket madanagan kayo nga baka mapanjay no may sanjay putot yo or di anak yun ton ejay ket baka ti amuyo ke ag wild dan. Syempre awan nagbantay kinya dan baka pandag barbartek. Ibaga kinyayo no pinabalunan nyo suda iti sa unti apo amudat aramiden da. Ket i-encourage ko lang da upcoming nga college nga college students nga no dadya kayo kuma kolehiyo ket imaddayo kayo ken nagbalbalayuhan nyo kumalipatan nga makimisa or agbirok ti pakimisaan nyo ijay papanan nyo nga lugar. Basta kasjay lang matkit di. Basta kaduayo ti apo ket adati balon nyo nga sa una, han kayo nga, you will not be led astray. Kasalajay ko na ni Ken tatay, God is always with us. Kat datagarod, ipasak ken ni Sister Lovely Manan para ti praise and worship. Santo, alawaton to ni, okay, alawaton to ni Pastor Rabing for the message. So congrats po sa mga nag-graduate and mag-graduate pa lang. Ayan. God is good. Napaka-buti nga naman talaga ng Panginoon sa ating buhay. So as giving back to Him, let's all stand and praise Him and sing of all His goodness. Amen po ba? Love's everlasting, it's an everlasting love. Mercy is new as every rising of the sun. Your loving kindness better than life.
done so many great things, Lord, for us, for our success in life, Lord God, for all the blessings, Lord. We thank you, Panginoon. Hallelujah. For being always there for us, Lord God, through everything, Lord, na pinagdadaanan ng bawat isa sa amin, Panginoon. You are always there, Lord, nagpro-provide sa lahat ng needs namin, Panginoon, and we thank you, Panginoon. And we will not get tired of singing praises to you, worshiping you, O Lord God, for your goodness in our lives. Love you, Lord, for your mercy never fails me. In all my days, I've been held in your hand.
so good, Father. Hallelujah. We just want to sing of your goodness, Father God. Hallelujah, Jesus. From the bottom of our hearts, let us sing to the Lord how good He is in our lives. Hallelujah. Once again, let's sing it. God, you're so good. You're so good. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. You're so good to Madaydayaw ka, wapo Dios. Agyaman kami iti kinaimbag mo ti tunggal may sa kanyami. At daman dagiti kanito Lord, kami nga may lasin dagiti kinaimbag mo. Ngem ti kinapudno ag talinaed wapo. Nga sika ket Dios nga naimbag. Idaydayaw kanitantanok da ka wapo. Iti amin nga raramidem iti biag mi wapo Dios. Lord, patuloy kang arot nga agtignay, tinagbabaitan mi. Open our eyes that we may see your goodness. Tapno wapo Dios, ag mapataod ka dagiti puspuso mi, iti na impuswan nga panagdayaw ken panagyaman. Bendisyon nam dagiti sasawom Lord nga may bingay, ikan na kami ti pannakaawat, ket Apo, agyaman kami iti pannakikadam Apo kanyami. Makikada ka Apo, ti bawat maysa agtimag kay ti puso mi wapo Dios ket pennegan na kami kadagiti sasaw dagitoy ti kararag pagdayaw ken pagyaman mi tinagan ni Jesus nga po mi. Amen and amen. Hallelujah. Dayaw ni Apo Dios maimbag nga bigat tay amin maimbag ni Apo Dios. Hallelujah. Nakitak dito ni Manong Nestor sa Puyot. Welcome home. Gapoy jay Middle East. Asawa ni Manang Sally. So, ayan, madaydayaw ni Apo Dios. Damat lang dito ni Brother Edson. Nagnot, asawa ni Pastora tayo jay Hong Kong, ni Pastora Jenny Nagnot. So, madaydayaw ni Apo Dios. I think with jay anak na. Madaydayaw ni Apo Dios. Sakbay tayo mapaniti message dadagiti sumagmamano nga announcement. Connect ko lang dito yung PowerPoint tayo. Into no Saturday, it would be our District 1. Ito sa District 1 churches, yun yung district fellowship ulit natin. And dadagiti sumagmamano or aduti mausar kaniya tayo dito nga from our church. So District 1 ket bubuon ti 10 churches ket daytoy quarterly agmimit tayo. Daytoy ket general, I think this is general district fellowship. Quarterly mo't lang agmimit ti District 1 men's and quarterly mo't lang agmimit ti District 1 women. So basically, no 2,000 day halos every month. So, ayun, so far, ganun yung kan. So, ito no Saturday, dito iti pakaganapan nakit ijay ELCF Halyap. So, ijay Asipulo. So, dayjay. Iti morning worship leader would be Pastora Imelda Balaino. So, so nati MC tayo iti bigat. And then, so my name, ako ang lecturer ng umaga. Ibig sabihin, umikot na ng isang taon.
And then Pastor Benny would be special testimony kano. So teraramidon da gamin kadagiti ministers iti District 1 iraround da day nga mangngegmet ko madagiti kamkameng ti testimonyo da. So Pastor Benny. And then of course from our congregation would be a special number. So ewan ko sa women's kung sasayaw ba kayo. So, ayan. And then, prayer for TGMI District 1 pastors would be Pastor Benny also. And closing prayer and benediction, Pastora Deborah Arquero. So, daytay, kas ka daw yan, nagkikita tayo ulit ijay Hapid Road Waiting Shed. Ket dagi jay makaumay nga datilugan na, please drop by di jay, nga gikarga kayo na dapat di space, kadagiti kakabsat. Kita kikita tayo siguro because this is Halyap would be 7:30 to 8 siguro. 7:30 to 8 mangrugi mapantayo DJ Happy Road. Ket dito mga around 1 hour rin kasi ang biyahe papunta doon. So ayan, I think mabalin niyo tikwan, you skip your breakfast kasi most likely pag Halyap maraming pagkain doon. And I warn you, iti tanghalian, aduti pa naggagaoda di jay. Talagang tamburog ti pa naggagaoda di jay. So, skip your breakfast. Madaydayaw ni Apo Diyos. Mapatay iti message. When we talk about the call of God, numaminsan, ti pampanunutin tayo no panakaisalakan is just escaping hell and then going into heaven. Kasjay kasimple na no daduma. Isong ano addaba ditoy iti kayat na nga mangawat kini Kristo tapno nga mapanji impyerno adda nga rod ti tao nga kayat natin mapanji impyerno. So of course awatemon. But as we go on, accepting the Lord as our personal Savior does not consist of just escaping hell and going to heaven. Mas marami pa dyan. Mas marami pa dyan. It is a call for citizenship. Pagpasensyahan nyo na yung grammar na. Call to for? Paano yan? It's a call for citizenship into a kingdom. Ni Apo Diyos ay ayaban na tayong makipasit, i-establish ng kingdom. Kasi dumteng ti panawin nga ti pagarian ni Kristo, isu iti mangibabaw nga may establish nga pagarian dito'y lubong, literally. Kasi sometimes we only think of spiritual, pagarian ti Diyos, kung kuna tayo. But literal, ikatunan to ti iseranan to amin nga Senado kas kada Kongreso kas kada Malacanang. And he would be establishing his kingdom, his rule over this earth. There would be a transition of 1 millennium and that would be continuous until forever. So ano nayaban na tayo ni Apo Diyos, ti ayab na ket makipasit tayo iti agiti agenda, dagiti purposes iti pagarian ni Apo Dios. Hallelujah. Bagaman ta kaabay mo, pasit na ka ti pagarian ni Apo Dios. Nalawat ti pagarian ni Apo Dios. Iti kalman, napang kami iti may isang grupo. I was with Pastor Jun Biagan, Sister Ivy, and Sister Mercy. And nagkantel kami ng isang seminar. We are reflecting running ministry regarding leadership, service, mga ganon. And actually, this message is a reflection, is a part of that reflection. So, yun. Kasi sometimes, parang ang ginagawa lang natin, parang naglalaro ng mga bata, may mga bahay-bahayan. Sa Kristiyano, may mga simba-simbahan. parang ganon. Kasi lagi ay ayam tayo lang. But we need to understand nga ni Apo Dios
He has bigger agenda. He is establishing a kingdom. Now, nasaan na tayo ngayon? Nasaan na tayo ngayon sa kingdom na yan? Nasaan na tayo sa pangyayari na yan? Adukan niya tayo in the perspective iti panagserbi at datayo DJ part nga makabannog might, maka-pressure might, nagadumot iti kwato. So kasla, iti daytoy gamin nga lubong, makabannog daytoy nga lubong. Kasi nailunod daytoy nga lubong. Dati, agbiag tayo, patauden daytoy lubong ti pagbiag tayo. Ngem idi imay ti basol, nailunod nga tapno makapagbiag tayo, agbannog tayo. Iso nga, trabaho. Dagita trabaho tayo, tapno makasurvive tayo, tapno mangan ka, aglengit ka, kunana ti lunod kini Adan eh. Iso nga dagita aramiden tayo ti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayon makabannog. Ket ayan, dagiti nabatbati nga pasit itibiyag tayo outside, dahil pa nagtrabaho tayo, kadagiti trabaho tayo, negosyo tayo, bati daytan, banbantayan tayo dayta. Nga i-relax mo na lang. Nga. Party pa na ginana, kasla siyak kuma, hindi na pa anak nagpa-check up kini doktora, kunana, ngimato ti uric mo, ngimato ti kolesterol mo, ngimato ti BPM, no kunana. So that is the problem of the pastor tata. Kati ti problema ti papastor iti makmakan, ti problema ti papastor tata makmakan mo lang. Saanan nga bisin, bus-busog. Nagado ti agawis. So, yun, kit kunana ni doktora, ag-exercise ka gamin. Kit ti problem, ijay nature ti trabaho, isuro ka ti bigat, and then minsan mapangkat na duma-duma nga lugar, and then ijay ayan ti secular nga work ko, ay may translator, linguist. Minsan nagtrabaho kang gana late night, translating documents, ginababati nga oras, ay iturog mo langan ginababati nga energy, ibanog mo pa. Adyan ti magbagan ni doktora eh. Yung tayo ti kailangan eh, kunana. Kiti tinaudi nga pa nagpa-check up ko, kunana ni doktora kat ni, nag-normal amin Inya nga iti binaliwam ijay lifestyle mo, kunana. Gimatang akjay climbing machine doktora. Diyan nga kasla uli ka ti agdan nga ko. And yan, exercise. O, sabi sa'yo eh. Wala ni doktora. So, yon. We guard yun na bati nga energy nga imbis nga i-effort tayo, kailangan nga ruti bagi tayo, i-preserve tayo, iuldag tayo. So, yun. Now, dito papasok ang pag-uusapan natin dito kasi when we talk about ministry, bannog mandaytan. Bannog mandaytan. When we talk about ministry, in other words, service, diakonia, deacons, it's a work of service. Dagiti bambanag iti church or panagserbi tayo iti pagarian ti Dios. At daday jay bambanag nga slay ununeg tayo. Medyo sinaay makabannog. Nabatbati nga energy. But actually, yung nabatbati, dadadagi jay duma nga perspective ti papastor. Haan tayo nga iyumay iti simbaan dagijay nabatbati nga energy tayo. Kunada. Ti iyumay tayo iti simbaan, dayjay kuma the best tayo. That is commonly being preached. But, in observation, in the real life, hindi mo maiiwasan yun eh. Kasi Lunes, Ingana, Biyernes, you are working. And then, Sabado, you would be cleaning the house, you would be washing your clothes. Ang dami. Take home job. Ang dami pa rin. Isong Domingo, nyangay nga road. But I am reframing the perspective
Kasi very idealistic yung huwag niyong dalhin sa Panginoon yung tira-tira. Pero in reframing this thought, yung mga tira-tira na yan, that is the most precious sa Panginoon. Dahil ito na lang Lord eh. Mami Risyo jay babae nga na panagitid ti offering na ket jay langan na may nga sintimo. Kit ko na niya po Diyos, day tati kadakkelan ti inted na. So in the ministry that you do in the church, yung mga nagpa-practice dito ng gabi na, dumating kami kagabi, I don't know what time it is, umuulan, dumaan kami dyan kasi natin ko si Sister Mayan, nakailaw pa rin ang church. So, ayan. That effort, yung mga ginagawa ninyo, those are precious in the sight of God. Because sa lahat ng pagod ninyo in the whole week, nandun pa rin. Nandun pa rin. So, ayan, yung mga ginagawa natin. When we have events, yung mga pagbribrigada natin, yung mga pagkukusina dito, na magpakalate dito, tapos nagsapa manin nga umay, tinitingnan tinitingnan yan ng Panginoon. Okay? So, as your pastor, I am reframing that. I am reframing yung common perspective. Everything that you do for the Lord is precious. Madaydayaw ni Apo Diyos. So, ayan. So, ministry kami din pagtutungtungan, parang another demand. The pastor ati mga ramid dita. So, actually, I am reframing a new perspective in ministry rin. That's why your pastor is a working pastor. I want to see your life. Gusto kong maranasan na nagtratrabaho rin ako. Ayoko yung may minora, tapos may room ka doon, tapos 24 hours agkarkararag, agar-aramid ti sermon. No, I want to see the world that you are walking para hindi ako nakakagawa ng mga sermon na it does not hit the road. Hindi ako makagawa ng mga sermon na napaka-idealistic na it will crush the listeners. Parang yung mga Pharisees na pirmi padagsen ka dagiti tattao, dagiti sermon da nga, oray iso dahan da maaramid. So the reflection should be at par with you. We reflect. The Word became flesh and dwelt among us. Ni Jesus Christ, He walked with people, He served with people, and mawatan na. And that's why He became the perfect intercessor. Kasi maawatan na ka. Nagdalanan natin pagdaldalanam. Sabi ka man takabay mo, maawatan na ka ni Apo Jesus. Daydayaw ni Apo Dios. So, numamin sa ministry, parang demand na naman yan. Yung nungay, dayjay, nabatbatin, I protect, kasi ti world God, I protect my leftover energy. Yung nungay, dayjay panagserbi, kat actually, it's a door for the need that you badly need it. Yung mga bagay-bagay na yun pala yung iniiwasan mo, yun pala yung kailangan mo. Parang sa akin, DJ, exercise, makabanaw. Isugayan ti kailangak, tapno umatiddag ti biyag. Now, at that verse, yung kahit kong ibingay, daw dito yung Matthew 13:44. Inyarig ni Kristo, ti pagarian ti Dios, iti maysa nga gameng, treasure. Mayarig ti pagarian ti langit, iti kastoy. At da tao ang nakasarak iti gameng ang naikali, iti maysa atalon. Gaburan na mutlaeng, ket iti ragsak na, mapan na ilako amin asanikwa sa agsubli tapno gatangan na day ta atalon.
Nga kontekst na dito. Maybe, at dati man nalon, kit nakatungtong na jay, may nga siguro sumalda, titatalunan na, kit habang agtaltalon, sumalagayam, ngayon saldada dato, nagtangken might. Nga mahabang araradwan na, nabungkal na iti may nga paset, nagkrudo kami di Kalman ke 88 turbo diesel. Nabungkal na ti may nga paset, nay, adamot ti agayos nga ubog na nangisit. Nangisit yung ubog na pa daytoy. Naamiris na nga langis daytoy. Kiti ko na jay katungtong na jay nagsaldaan na, saldaan, no kaya mo na dakwartam, gatanga mo. Una na, tamo na nga na mo mabungkal. Kaya yaring tayo nga pangarig ko ma, ay nagapapura. Oh, narigat no saldalat tungtungan dito. Nag-aawit nga siguro nang tigpas ka dagiti bulbulong ti saban, ginaburan na ti bulong ti saba aming at dati nangisit-ngisit na. Bilin na siguro dyan kanyo nga kutkutsen dagi jay bulong ti sabad jay at dagi jay palakay ko, malanek da, yun na nang langis jay kalkaluban na. So, ganon. So, nantoy, tiragsak na. Napan na inlako amin, saldana amin nga mabalin nga isaldana ni Bakuna. Saldana amin tapno magatang na. So, ayan. The picture of the kingdom of God is ganon. Numaminsan, kaslangay padagsin ko naman no ti panagserbi ti Apo, kastoy bangar, bumaknang ka, awang problema mo, tapos daman ni paramid dan, na. Ngem, inyaring ni Kristo ti kastoy, baka adda banag di jay nga hantay pay na discovery. Baka dati banag nga nakalumbang di jay nga hantay pay nasiksik karod. So, ayan. Daytoy treasure nga nakakali ditoy, it's in the field of service. Daytoy iti pinakalikliklikan tayo no na may maminsan, ngam no once no makita tayo, hantayon nga kayat nga ibatan. Now, daytoy ado ti papastor nga ko no maminsan, rigat dalang ti ibagbagada. Pero ti saludsod ko, narigat nga talaga. No natural ticket kitaan tayo, parehos lang. Pero ijay pastor gamin, adda ti spiritual load nga bagbagkatem. Tinarigat hanga di day-to-day life. Ngum addas lang ay adda ti hanga may palawag, spiritual load nga something nga kasla bagbagkatem. Kit, minsan no miss isumak, tanog testimonyo ti pastor, rigat. No narigat ti panagpastor. Apitang kayo, agquit ka na. Agsarteng ka na, rigat nga road. At dati saan da nga ibagbaga. Rigat ngam adda kalkalubanda nga handa kayat nga da papaumok da diyay. At dati ragsak nga nadagdagsen ngam jay rigat. Dayjay ti parang ti ministry as portrayed iti daytoy. Madaydayaw ni Apo Dios. So, the idea here is that haan na tayo nga insalakan gamin ni Apo Dios tapno agtugtugaw lang. That's why He equipped us to serve. Part jay panagserbi nga rumorang jay rag-o nga ikarkarina. Life in its fullness, iti other term. So, daytoy jay pinakagaggagaran jay pusom ngem di tayo masapul-sapulan. Daydayaw ni Apo Dios. So, tunggal Kristiyano kuma, tunggal na mati. At daan tayo ti sagsagot para iti panagserbi. Ket dagitoy kuma, haan kuma nga makapadagsen kanya tayo, no diket daytoy ti mangan anay, iti rag-o tayo, mangpunno, mangpennek, iti biyag tayo, may naig iti daytoy.
eternal significance. Madaydayaw ni Apo Dios. So, dahil iti sa lodsod, niya sungbatan tayo. Why then do many of us see service as a heavyweight? Bakit parang mabigat ang service? Ang paglilingkod. And how do we discover it as the joyful treasure God intended? I believe, ang ating Sunday school teacher, maragrag sa anak no kak ni Manong Dex, narigat prepare ti lesson. Narigat tay, nalaka lang ano ko i-AI mo? Ngamin to no isagsaganam, at dangay jay ijay pusom, at dangay jay amom nga iturturong ni Apo Dios jay kapanunutan towards that. Ngem the problem, naawatan jay espiritum, ngem hanga ma-process jay panunot mo. Tata, kasano daytoy ano you are seeking, praying, what do you mean, Lord? Kat there are times nga parbangunan, matetempt kan nga ag AI. Matetempt kan nga buun na lang yung whatever, basta may raos mo manin jay Domingo. So, adadagi jay. So, adadagi jay nga temptation. Nalang ti homiletics. No whatever nga sermon. Yung numaminsan, into no pastor ka, at daday jay banag ngay nga kwa, at dati kayat ngay bag. Kasi no pastor ka gamin, most likely, ang pagiging pastor, ang pagiging teacher, hindi ka pupunta doon ng magturo ng kung ano-ano. You are chosen to be a spokesperson of God. The message, it's not your message. The message is the message of God. And ni Apo Diyos naman minsan, He just give you a hint, and amom nga dabalitok di jay, naglawa, may sa iktarya. May sa iktarya da ito. Slakas jay ko ma. Ayan na nga pasit dita. So birbirukam dayta, birbirukam kalkalkalam until kasla treasure hunting. Hanggang sa nakitam di sinyalis nga dati nagtudo pababa. Dayto yan. So ayan. So most likely that is the perspective ijay pastoral side. Now, i-reframe ko iti ministry kasi nung ministry ko na tayo unag ti simbaan man ti pagtutungtungan. Ti plano ni Apo Dios iti iglesia nga is established na, which is parang transition for the kingdom. Dito iti platform or blueprint nga naramid ni Apo Dios. Iti Ephesians 4:11-12 ko na. Isu tinagited iti sagsagot iti sangkatawan. Dinutukan na ti sumagmamano nga agbalin nga apostol, ti daduma propeta, ti daduma ebanghelista, ti daduma pastor ken maestro. Bakit niya ginawa ito? Inaramid na daytoy tapno isagana na amin at tattao ti Dios. Kuna teman, amin. Okay? Dalawa okay. Amin at tattao ti Dios iti na Kristyanuan apa nagserbi. Bakit daw? Tapno dumakkel ken mapapigsa ti bagi ni Kristo. Adda araramiden ni Kristo. Iso nga ni Pastor Benny, which is nalang bagbaga. But the nature of his call is in the apostolic, setting up a system, a big system. He is a pastor of a pastor. Nag-o-open lang sila ng mga churches, nag-establish ng mga ministry, and then they run that group of ministry. Yun yung trabaho ng mga apostol. They extend the territories. So, ayan. And then, dagiti met propeta, they set the direction. They set the direction. So, ipakpakita da yung big picture. Big picture niya ti direksyon. So, kuykuyog da ito yung maminsan, propeta ken apostol. So, mapandati may sa lugar, lukatan jay apostol, ipaspasarunon tumot ni Apo, yada ti gifting na iti the office of the prophet, iseset na ti direction. And then, evangelist, daytan. Agisirek da, agipasok da, agrecruit da ti tao ni Apo Dios, nga inayon da yung pagarian, nga mangpasaya at mangpalawa, mangpapigsa,
ijay is established ni Apo Dios nga pasit ti kingdom na iti dayta nga lugar. And then umay ti pastor, tadag ijay insurrect ti ebanghilista, aywanan na, patanuren na, asikaswen na, no ubing dagita, ilwan na, dayaperan na, aging gana nga tumaengda. Okay? And then, pataudin na mat dagiti maestro. Kuna na toy. For example, in the church, we have Maestro Gulon. And dagitoy, they look at details. Kitkitaan da, dagijay, bambanag nga pagsayaatan tayo. Detalye per detalye. So, numapanpansin nyo, ni Manong nga Dexter, he is like a microscopic teacher. He looks at details. Nung makita yung mat dito pastor yo, kasla telescope, naglawal at natipakpakita na. And most of the time, I am functioning on that prophetic perspective. I am setting, dijay, di papanan tayo, dijay, di papanan tayo. Kuna naman ni Manong Dexter, kita, adda si it day tani askawa mon, adda buti di tani kitaem, lisyam, tamu mapayatan kung kuna naman. So kumitkitak ya dayo, kumitkita dagi teachers, da si dag. So, yan. Dagitoy fivefold ministry, the apostle, the prophet, the evangelist, the pastor, the teacher. They are coaches, not stars. Nga tinangyari iti church, the pastor isuda ati dayjay sango. No basaan tayo dayjay, kunana ditoy, inaramid na daytoy tapno isagana na amin at tao. We coach, mangisagana, we are not stars. Apostles, prophets, evangelists, pastors, teachers, our job is to equip the saints for work of service. Okay? Yun yung job namin. Kaya, at the sermon ko idi, nga, titarigagay ko, iti purpose or ti aim ko nga as pastor, dumteng ko majay panawen nga, itugaw mo man pastor. Dumteng ko majay panawen nga awan ti aramidak. Because every one of you are well equipped. And that is the success of the pastor no awan nararamidanan. Kunahan ni Pastor John ni J. sermon na di lecture na di kalman. 17 years siya ti agwalwali si J. Church. Siyempre iso na tagigyan J. Church. But he is equipping saints for work of ministry. Yun yung target. So, hindi nagiging damdamo ako, ay, matay ti pastor. Kasi, our job should be equipping. So, we are not stars. So, what I'm doing in the church is deconstructing, reconstructing. Kasi, idi time ti establishing of ministry, all in one ni Pastor Benny, iso na ti music team tayo. Nakita yo dyan, umay kay banting, ijay salas, dahil accordion di jay. Dahil ti ministry ni Pastor Benny de. Ito no kan, at the keyboard na nga ko kaslay ayam, nagbasit, ginatang tikiling dayay. Baka nugatangan tayo nga ibaybak tayo kapresyuan dan ti 1 million. Diyan ka muna yan na dyan. Iti ko nag-keyboard ni Pastor Benny. Dapat picture ni Pastor Benny ngayon post yung adult sa nga ko, agbe-base ni Pastor Benny. Music team, ag-MC, tapos isuna pa iti agkanta. Isuna tag-sermon. Isuna ng sundo di membro, isunan lamang itulod. Kasjay idi. Ngam saanan nga kasjay tatta. Pinarangay na kay ni Apo Dios at damo luglugan yawn. Ti problema tay tatta paradaan.
So haanan nga agsunsundo ni Pastor Bene. Music team. Hantay pa'y magubgubanan dito eh. Oh, dati basit nga drum set. Bagay ni Little Jego. At dan kumpleto tayon. Dayaw ni Apo Dios. Sa dati music teams tayon. Numapang kay Jesiro. At dakal kaldero tayon. At dati kalan tayon. At da plat-plato tayon. Oh. Kapag kapyan at da. Yada dispenser tayo di jay. So, no may busan da gaya tumbler yon kay refill jay. So, yan, make-equip. Make-equip. So, ayan, na paspasaya atin. Madaydayaw ni Apo Dios. So, tata, ni Ate Lynn, isuna ti mana kami ti tayo. Makitkitak no ko ako, nyan ti rigat na. Baka mo itado ti nalay nga agluto dito. Nung matulungan tayo ko may isuna nga agmanmando lang. So, ti success to ni Ate Lynn. Itugaw mo man, Ate Lynn, ag-intercede ka nga para kanyami. Kunadan to. That is the success of the ministry ni Ate Lynn. So, ayan. So, ni manangalisan to, kunadakit. Kunanan to dagi po na, Lola, back up prayer ka na lang. Basta dyan ka lang, pag-pray mo kami. Very fruitful ministry. Dayaw ni Apo Dios. The real ministry belong to every saint. Bawat may sa kanya tayo at dapasit tayo di pagarian ni Apo Dios. Tano na isalakan ka ket awan ti pasitem ijay pagarian ni Apo Dios. Apo awaten ka kas manubot ken mangisalakan ko. Kay kalpas mo nga nayibkas ti amin agbugsot kan. Why? Awang nga rod pasit mo, awang purpose mo. Ngam na isalakan ka, handa ka pa'y alalaan ni Apo Dios taadda pa'y aramidem. The question, inya di aramidek. So yeah, we discover that. We discover that. So ministry belongs to all. So ministry, diakonia, means practical service. O tagi jay garod dikon, wala na. O. Jay dikon mo mabalin. Naganan da tagi jay committee, mana, tawag tayo food committee. Building and maintenance, nyabay. Program committee, music committee, finance committee, teaching Christian education committee. Naduma-duma dayta. So talaga nang rugi diakono. Yung diakono mo bingbingayon na. Okay? Lindi mi ang dito ika ipanguluam daytoy. Bautista ipanguluam daytoy. Sika tinalaing ti kwarta. Uditan na kanibag mo. Kunada mo. Ayan, Sister Mercy in the music. So, ayan, may wara-waras. May wara-waras. So, dahi ko no ti mangi-manage tata. Mangi-urnos. Iti unag ti church dahi, iti context na. So, yun, hindi special class ang ministry. It is for all. Si pagaman takaabay mo, ministro ka. Kaya nangasawan yung ministro, servants. Okay? Servants. So, gaputa servants ti pastor, ti pan nakaawat mo tendagi ti Kristiyano, customer. Ag-serve ti pastor, customer ti membro. Haan, amin tayo ministro. We serve. So the saints are not serving. If the saints are not serving, the body is not functioning as Christ designed. So yan yung kikita natin. So anong purpose ng church? Or anong purpose mo sa church? So yung service mo, hindi yan optional extra. Sa pampananutan niya siguro, niya nga rutaramidek nga ta. Agura kayo. So, dahito iti rason nga ingkabil na kani Apo Dios iti may sa nga iglesia. Iso nga awan ko iti jump for Jesus. Anya jump for Jesus. Dahil Kristiyano nga dudon. Tatanga Domingo dito nga church, ito no next nga Domingo DJ nga church, EJ nga church, kumpurme. Freelancer.
No, you should find a home. Haan ka nga, agpalpala ilang. Ngano nakadanon ka di market, ijayan pagturugam. No, jisirok tirang tayo, jisirok mo tirang tayo. We need a home and God provides a home. So, tunggal may sa kumakanya tayo, nadadagiti bisita ditoy, mabalin ngay may ka lang bimisita ditoy, sanga ili ka. And of course, our church at CMCWC is a managsanga ili. You are welcome. But every one of us amuna tibalay na. Amuna tibalay na. So ayan, you were saved into a family where you have a vital part. May mahalaga kang bahagi. May mahalaga kang bahagi. Now, naglawa iti kingdom of God. Pero, saan ka nagfa-function? Inya di assignment mo. Naisursuro dahi iti Sunday school teacher tayon. Kung nadrant tayo dahi ta iti church or family, church, workplace, community. So, this is just a review. There is nothing new sa ministry. So, ministry within the local church. This is just review. Agree-review tayo takwan, sumreken ti July. Aganiversary tayo. Sa bali man ti direksyon ti tungtungan tayon. So, ayan. So, ministry within the local church. Pwedeng nagtuturo ka sa mga bata. Pwede doon si Sir Elvis, si Mrs., si Rose, si Joy, si Abby. So, ayan. Pwedeng yun yung ministry mo, teaching children. Or yung mga nasa malapit sa pintuan natin, welcoming visitors. So, nagsakit nga karobam, praying the sick. So, administrating, dagiti diakono tayo, dagiti daddo mga leaders tayo sa church, administrating. So, dagiti businessman, nga damdama, di mo ramidom di bendisyon mo. Damdama, sagidan na kaniya po Diyos. Tumulong ka dito eh. Tumulong ka diya. Dadagiti special giftings nga kasya. Dama dagiti daduma, leading small groups. Ang pagkakahati-hati ng church natin ngayon, ang small groups natin is men, women, young adult, youth, children. Pwede rin ang small group natin is cooking department. Ayan, nahati-hati tayo sa maliliit na grupo. Pwedeng paglilinis, pwedeng pagkanta, pwedeng pag-encourage. Ministry lahat yan. 1 Corinthians 12:22. The parts that seems weaker are indispensable. Walang malaki at maliit na ministry. Lahat ay ministry. Okay? Actually, numaminsan, tikit-kitaan tayo kat di pastor ti dakkel ti ministry na. Hindi. Wala awan ti dakkel kan basit nga ministry. Amin, ministry, pada-pada. Okay? So, ministry belongs to all. Kung natay tatay. So, ministry is within your family also. Haan lang nga iti church. Nya ti ministry mi ti pamilya. Disciple your children. Malagip ko di sa O ni Brother Henry sa idi. Ikunana, timay sa nga kamalik, impaimak amin iti church ti pan nakadisupulo ti anak ko. Kunana. Haan nga magubguban ti church nga sursuruan ti anak yo. Umdas day tamay sa oras. Tinakay paimaan ti pan nakadisupulo ti anak sika. Tasi ka nga tinaganak intalek ni Apo Diyos kanyam. So discipling your children, tumultulong di church, di kids department tayo, youth department tayo, men's department tayo, women's department, young adult department, tumultulong dagi jay in support. So discipling your children, honoring your spouse, that is also panagserbi. Oh, no intimplaam ni nakita mo nga simbang po nila kay mo no di ba mo nabanbanog ket
intimplaam or nilutwak man lang tano no sumangpet ka ampay lang ay so tagluto. Those are service amin. Tamom ni bakit mo pasit ti pagarian ti Dios. Nilakay mo pasit ti pagarian ti Dios. Jay pamilyayo pasit ti pagarian ti Dios, and when you serve each other, you serve the kingdom of God. Your first ministry is often the people under your own roof. At dakad na ganyan kakasjay. Nagdagagot na dito'y church. Hanga may baon di balay. Oho. Ah. Pay so badayay. Oh. Kasla talyawon samot tinaganak dagiti anak da ditoy. If tama yung nabanggit ko, we correct it. We correct it. So, yan. 1 Timothy 5:18. If anyone does not provide for his relatives or his family, he has denied the faith. There are OFWs sa inyo. And actually, the sacrifice to go far away to fund your family, pag-iskwilaan, that is ministry. Hindi ako nagdumana, kita antay ito damdama. So, ayan. That is ministry within your family. Yan, reneframe gamin ti church niya, ti ministry lang ijay uneg ti kapilya. Okay? So, ayan. Ministry in the workplace. Na-discuss tayo mo dito idin. You are not just earning a salary, ang kalang nga mapandiyan nga sumweldo. Actually, you are an ambassador of Christ in that place. Representative of Christ in that place. Panagtalinaid mo di jay nga jay adati integrity di jay muda excellent ka kada gitar aramidem naanos ka no da problema na di jay ket umay dagpa-advise kanyam kararagnak man uno no pananganan ket di da makatal na tawang ka tasi ka ti tagay kararag ti makan. Whatever you do, work it all your heart as working for the Lord. Representative na ka ni Apo Dios, message ko di Hong Kong, strategically ni Apo Dios ingkabil na kadiyay. So nadadagiti agbirbirok ti trabaho na ditoy, i-reframe mo yung kararag mo kini Apo Dios. Apo, idistino nakman iti maysa nga posisyon mo't nga kwa pagraniyagak. Sungbatan ni Apo Dios dayta. Tasaan nga naibubukudan nga dawat dayta. Kaya't kumiti ka pakipakinabang ijay pagariam Apo. Ibaon nakman di jay nga agbalin mo't ang minora ranyag. Okay? Dayaw ni Apo Dios. So ministry tayo jay. Ministry kay jay trabaho yo. Sahan nga, nabanbanog ako. Nakmet ag ministry ijay church tapno adamot pakabindisyonan. No. What you do in work is already ministry. Ipalistam kini Apo Dios. Ministry daytoy Lord. Ag time in akon. Kunam jay pagarian. Tapno no haano nga ipa-enlist kini Apo Dios nga ministry ate para kanyak lang daytoy Lord. Hangka nga naka-time in So everything we do, because when you go there, you are a representative of God. Okay? Ministry in the community, same concept. Dagi marami tayo community, feeding the hungry, ministry of help. The ministry of help tayo dito, magtulong tayo. Pagkulungan dito, visiting prisoners, duma. Pangkaji kamandag. So, standing for justice. Peacemaker ka DJ barangay yo. So, ayan. So, whatever you did for one of the least of these, you did it for me. Kunana ni Jesus Christ. So, ayan. And then, every area nga pagkutkutyan tayo. Ministry area dayta. So, no believer is placed in only one sphere. Agigyan tayo iti aming nga pasit. So, nadaka yung pamilya, ministry dayta. So, nga say-saya atem. Okay?
Padakkel, ibagbaga ko nga rod. In our church, MCWC is composed of many small MCWC. So, yan. Bawat pamilya tayo is a small MCWC. So, when we gather together here, the gathering of MCWCs. So, anong tawag natin sa Sunday? District Fellowship? Bawat pamilya. Bakit? So, in every sphere, God prepared good works in advance for us to walk in. Kaya sa mga parents na nakapag-graduate ng anak, well done, my good and faithful servant. Kuna niya po Diyos. At sa mga anak naman na graduate ng high aces, nakikita ng Panginoon na malaki kang ambag later sa part ng kingdom ng Panginoon. Doon sa church mo, sa family nyo, church mo, community mo, work mo. Ayan, sagsagana na ka ni Apo Diyos kadagijay, papanam. Okay? Now, the great exchange. When service becomes your joy and meaning. Now, inire-reframe ko yung how we do things into day-to-day life. Minsan, ayaw natin ng ministry. Pero actually, ginagawa mo na ang ministry. Yun lang, hindi ka aware. Nakakapagod. Pag sinabing ministry, church yung naisip mo. Pero sinabi ko na nga, ang ginagawa natin is ministry. Pagod na ako, how can I possibly serve? So, Jesus answers with a strange invitation. Dito ka na yung tinga ibang bangkitin. Kuna na ni Jesus, come to me, all of you who are weary and burdened. Umay kayo, da kayo nga nabanbanog. Pag ginanain kayo, wala na. Tapos nubasaan di tuloy na, bagkatan nyo man daytoy. Pag inanaan nyo, bagkatan nyo man daytoy. Kasano nga makainana? Kasi ka ni Pastor Benny, nagbabasketball lagi yung estudyante yung Bible School ide. Oh, pag inanaan nyo man ka, balbalsigan nyo pa ilang daytoy. Kasano nga inana daytoy? At da iti twisted dito yung ibagbaga ni Jesus Christ. It doesn't make sense. Pero no say atom nga analyzen, take my yoke upon you. Kuna na, alaon ti sangol ko, actually, this is a great exchange. Day tabagbag ka atom, ito'y taasiwak. Day ito'y taasiwam. Why? Kuna na dyan, for my yoke is easy. Nalaganday to'y. Nalaganday to'y kunana ni Jesus Christ. So, ayan, exchanging of yokes. Haan nga ala, ikatin niya po Diyos ti amin nga nadagsen. Actually, suksukatan na. So, ayan, ano niya dagi nadagsen kanya tayo? Self-preservation, trabaho kalatangal, may balasiw ko mati panagbiag. Kasi ti bagbagkatom di sarilim lang. Madandanagan ka, meaningless survival. Yun yung nadagsan eh. Kasi sarili tayo lang diyan panunutin tayo. Ngayon, yung yoke ni Apo Diyos is a yoke with Christ. So, no, yung ministry, ti pagtutungtungan ng Lord. Nadagsan daytoy. Yung daytoy, bagkatek daytoy nga para iti pamilya, nga pasit ti pagaryam. Bagkatek daytoy Apo, sumrikak ti daytoy nga trabaho para di pagarya, magraniagak di jay. Bagkatek daytoy Apo, responsibilidad nga ibagbagada dito'y barangay may para ti pagaryam. Dayjay, gaputa para ti pagarian. Nagidya raramidemon. Changing of perspective. Ni Apo Diyos tata, tulungan na ka. Duwa kayon nga mangibuat. Ikan na kan itipigsa. Ikan na kan ti andor. Ikan na ka tiragsak. So, ayan. So, dahil servisyo yung panagservi nga sarilim lang. Rumukin na kadayta. Yung nukadwam ni Apo Diyos. Ti bawat araramidem. At datihang nga may palawag nga energy tayo. May lakas sa loob na tumatagal.
Ever Ready. Oh, ayan. Ano itong sermon natin? Brought to you by Ever Ready. Now, there's a hidden treasure dito. Yung natatay, the kingdom of heaven is like a treasure hidden in a field. Baka, labas-labasan tayon, hindi tayo masiksik karod. Adadjay kan, ngam hammo. Ngam hindi na-discover na dyan kwa, baka nubigat ka, nakagtrabaho. Dagagar. Not out of grim duty. When you see that serving God's purpose is what you were made for, sacrifice becomes light. Maka-stress lata. Yung mabawasan yung stress mo, takadwam ti Diyos. Where the joy comes from. Saan manggagaling? Kasi pag nagtratrabaho ka na sa pamilya, para sa pamilya mo, ayan, adadjay niya po Diyos. Tinumber one di tayo presence na. Habang agtrabaho ka, mariknam ti presensya na. Dahil iti malimot lang nga perspective nga kung communicate no da duma iti ministro. Kunada, ti pakaamwam kini Apo Diyos, ito'y kapilya. Tanumay ka dito, isuro ni pastor ti may papan ni ti Diyos. Actually, maamamom ni Apo Diyos ijay day to day nga aramidem. So, kas pangrigan karpintero ka. Habang agkarkarpintero ka dijay ket. Pagpakaawat ni Apo Dios. Tibiyag mo kasla mo labalay, siyak ti mangkarkarpintero kaniyam. At dati plano na. Masapol nga nasikil da ito. No di magi-welders ito, naman nung Joel, naman nung Jeffrey, electrician. No siyak ti electrician ti biyag mo nga ground. Hangko nga pag sabaten ti negative ken positive. Urnusek dayta, dagiti kasla nakulkul nga wire di panagbiag mo, urnusen ta dayta. Maawatam nga di panagtrabaho, ikan na ka ni Apo Diyos ti pan nakaawat. Moyo ba nga, di panag-araramid ko ti sermon, umay dagiti idea while I'm translating. Ninya di day to day nga araramidem. Kadwam ti Diyos di jay. Kadwam ti Diyos di jay. So ni Jesus Christ, di apostol. Ni Paul. Nahilig siguro ngagbuya ni Paul ti kwa. UFC. Hindi kwan. I-explain na dagi sasaw ni Apo Diyos. UFC, kinatungtong ni Apo Diyos. Kastati kwa ministry. Kaslapan na ki contest. Nakakita ka ti napan na ki wrestling nga nakapadyama, naka-jacket. Ikatum dagiti bambanag nga makapatagsin. So kaduan kanya naka-brief da lang diyan nga makikontest. Dagiti ijay inaldaw-aldaw nga raramiden tayo no kaduam ti Dios sursurwan nakatinaldaw-aldaw. Intunog lablaba ka dijay. Kastoy ti biag. Labaan nak mo nga rod apo. Nam dijay. Baka ti kararag mo ko ilabaan nak man apo. Sa bali dayang tungtungan na. Jay presensya na. Gaputa para kanya na di trabaho mo, di trabaho mo ket party jay panang kwan. So ayan, service is a place of encounter. Makadwam ni Apo Dios di jay. Okay? Eternal impact. No cup of cold water loses its reward. Yararamid mo, may record ije pagarian ti Dios. At dagunggunana dayta. Naka-time in ka dito ibaba, naka-time in di nga to. Kung naman ka, Lord, paswilduan nak mamu dita nga to. Mabaling nga, amum nga the time in mo di jay. So, ayan. Deep fit. So, no sarang dagiti giftings mo. Kasla nga y satisfaction in life. Kasla day jay nakay-design nam kanyam. And umay kanyam day jay nga fulfilled life. Kapanag-Greek na. And may encounter mo ni Kristo. Iti amin nga may encounter mo di trabaho.
Tauna na ni Jesus Christ, nabisinanak ket pinakandak. Amin gayam nga kasjay pag minministruam. Ibilbilang ni Kristo nga para kanya na. Nalipatan na di katrabahom di balon na kaawan ti makan na imbingayam. Inbilang ni Kristo gayam nga. Kasla siyak dayjay. Daydayaw ni Apo Dios. So daytoy panag-ayab ti ministry kasi nung maminsan nag-lecture kami ti ministry kinunsinsyaan. Kasi ka ti pa pastor ti tirada la. But it is not about guilt. It's an invitation. I am reframing everything nag-preach sa it's an invitation. It is a call. Huwag nating sayangin yung energy natin. Yung ginagawa mo, ma-realize mo ko man na bahagi na ng kaharian ng Diyos yan. So, ayan. Step into the meaningful, joyful purpose nga dinisign ni Apo Dios kaniyam. So, yun. No kuna na ti lubong, guardyaam ti tiyempom, i-prioritize mo ti sarili. Ag-end data iti empty life. Ngem ni Apo Dios ko na to, you find your life by losing it for the sake of the gospel. So, ayan. The church does not need more spectators. It needs every saint doing their part. So, magbaga tayo. We change the name of the church, tapno mapanunot tayo. Minora. Ito no rumwar ka dita, ministro na kanya po Diyos, agran ranyag. Ngayon yung minora, dagi dyan pa yung nakangijay, jay pagparabawan ti kandila dagi ti Hudyo. Jay mangigigam ti silaw. So bit-bit mo lawag ni Kristo. So ito no rumwar ka, aglawlawag ka di pamilya, maglawlawag ka di trabaho, di komunidad mo. Daydayaw ni Apo Diyos. So, bawat may sa kanya tayo dito'y MCWC ministro. Okay? So, ayan, adda itinakay batugam nga taltalon, adda kinuleng mo. So, ayan, katijayan mo, usaran na kaniya po Diyos, iti dayta. Okay? Kati may isang istorya nga inbingay ko di kalman. Numaminsan, at di bagatan man daytoy. Numaydanon mo dayta di jay, kukwamon. Binagkat na jibag. Nagdagsen mo dayto yun. Riri nga riri. Riri nga riri. Lay, askaw nga askaw. Nagriga mo dayto yun. So, dalat ako man nangawit dayto yun. Dindiso na ngay linukatan na. Balitok di kargana. Hindi awitan namutan nga, nagparta mo nga magnan. Baka da makakita ka. Nga nagdumaan na. Pareho pa ilang gitimbang na. Isumo lang timbang na. Ijay pa nang bagkat na isumo lang. Zuna mo lang. Ngam tinagduma, naawatan na bitan na. Dagijay pakarikutan tay ti panagbiag. Maawatan nyo ko mga pagarian niya po Diyos, balitok dagita. Kat naragsak tay ko mga ito na pamulukatan di istor mo kanyamit tay. Nalinukatam di jay ka, apo, ibaon ka man ti customer. Sambutek nga testimonyoan. Dagijay kasi ka ma. Dagijay aramidin tayo. Nabalitukan dagita. So, tandandaanan tayo dyan. So, no, iti kalman, nagdagsan yung bagbagkatam ka, so manakuntip ka. Baka nung bigat ka, medyo balitok da ito. So, baka warm up ka damdaman. Dayaw ni Apo Diyos. Okay? Takeaways. Pray honestly. Pray honestly. Numaminsan, inbilbilang tayo, dagiti bambanag. Antay may wasan day ta. Agreklamo iti dagiti bambanag nga da kanya tayo. Numaminsan lang yan. Numaminsan ti blessing, agbalin nga curse. Dawat ka, apo, ikanak man ti kastoy. Tapos yung dintin na apo, makabanog mo.
Naragsak kami nga blessing ti Rugrogi. Ngem no mapukaw mo di purpose na, maka-stress. Maka-stress. So naman minsan di jay, Lord, lukatam man ti panagkita. Dagito inted mo dagito eh. Di ba? The Lord gives a blessing and He adds no sorrows. So, Lord, nadagsen dagito eh. Literally nadagsen. Yung apo, nabanbanuga kumayak man kanyam. Yawat ko dagitoy. Tulungan nak nga mga siw. So, ayan, show me the good works you have prepared for me. And then, ayan, pangalawa, prepare a paper. Iskwilahan yun. Ayan, nada yung papel yung bingayam ti upat. Ayan, di ba yung kukuha nyo yung iskwilan no ka? 1/4 piece of paper. Binigay mo ti upat kaya rugyamon nga. Bingayam ti upat yung papel. Isurat mo dyan 4 sphere. Our church, MCWC. Our family. Tapos dyan baba na. My workplace. Hindi dyan sumarin ng my community. And then rugyam, taglista di jay inya, dagiti mabalin ko nga aramiden ijay church me. Ito'y pamilya. So, yan, dagiti young people. Inang, awan makibibiyang, syakta ginnaw tatawan ti paspasalay. Partakan nyo ti mangan ta, syakta ginnaw. Oh, mas lakas dyan ma. Awan ti makininagaw. Kastoy ti panagserbi ti apo. Amen po ba young people? Hallelujah. So, workplace. Inya dagi jay mabalin ko nga ramiden ijay trabaho. Kasano ak nga makapagranyag kanya mo apo. So, dati umay nga adda makitam nga katrabaho mo kasla na utoyan. Makitam ko mga opportunity dayay. Apa niya ti problema mo kabsat? Ministry opportunity. Yan yung problema mo kabsat. Oh, narigat niya talaga. Can I pray for you? Ay, ganyan. Madaydayaw ni Apo Dios. Di community. Mabali maglista di jay. Madaydayaw ni Apo Dios. So, yon. Dahil take aways tayo. Narigat ti panagbiag. Ngumno adda ka di pagarian ti Dios. Ket ipabilang mo aming nga banag. Iyabiag mo iya pagarian ti Dios. And magiging stewards lang tayo kadagiti bambanag ti Dios. Kadwatay ti Dios. Sa pagkamanta kabay mo, kasama natin ang Dios. Hallelujah. Madaydayaw ni Apo Dios, daytoy ti mensahe tayo. God bless us all in our ministries. Madaydayaw ni Apo Dios. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Iti nabagas nga mensahe tata. Makarelate akmat ata. Siyak nga, pansin nyo bang ano, nagapuak ba bagyo? Mamamingsan nga agawid ako, pagdanon ko tiket, si kaaglid ko nadadagos. Ngayon niya nga eh. Instead nga ipasublat ko tinaduma, no, naitad kanyak ti opportunity, wunlatan ko na ako na kay sumat ti ministry garod. Tapos di balay mo agluto. Basta agawid ak, siya agluto, siya paglutuin da. Kit i-joke ko no ka, numalpasak kami nagluto, iyayab ko, mangan. Kung kanakano ka ka, awan umay, kit i-joke ko lahat nga, kastoy gamti balay no, awan panagayat. Kung so nga, young people, jay ministry, jubal balay, either agluto or aginaw, we do it for the Lord. Amen. Kit it is time nga, we move on to the next part, kit offertory tayo tata. Inyo dito iti ko regular ditoy. Regular ditoy, medyo orange, tapos dito yung nangis-ngisit. Iso ti special offering. Kat ayabak iti kids. Yo kids, come here. Your time to shine. Come on, come on. Kat tapos ayabak ni Ken Ken nga iso na ti mang ilid ti offertory prayer tayo. And after jay
kanta ket nai-marcha tayo ti offering tayon alawatan to ni either ni Pastor Abing or ni Pastor Benny for the benediction and the closing prayer. Hallelujah. Do at man garon nga tumakta tayo amin. Kararak tayo. Heavenly Father, we humbly come before you, bringing these offerings as a sign of our gratitude for all the blessings you have given to us, Lord. Lord, accept our humble offerings and bless the hands and hearts that give with joy and faith. We pray that you will bless these gifts that may be used for work for your kingdom, Lord, to spread love and your love and to help those who in need. Guide us to serve you, Lord, wholeheartedly with all our hearts and minds. May these offerings bring glory to your name and further the mission of your church. May our lives be a continual act of worship, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.
Nagdarag tayo. Manakabalin nga Diyos. Madaydayaw ka, Apo. Agyaman kami, Apo. Hindi araramidam. Panangaramat mo ka na kami, Apo. Tulungan na kami, Apo, nga mangaramid. Nga may pay nga pakaydadayawang dagiti amin nga mabalin mi nga ramidan ti panagserbi. Nga mangnamnama kami nga anya napukaw ti kunkunam. Apo Diyos, agyaman kami ti panakalpas manen Apo dahil ti nga panagdaydayaw iti dahil tinaldaw. Bendisyon ang tunggal maysa, agraman ti pamilya ngay representaran ti tunggal maysa. Bendisyon ang dagiti bisitas mi. Nagdadagiti newcomers, Apo, bendisyon ang agraman dagiti pampamilya. Amami nga nailangitan, bendisyon ang dagiti amin nga naaraman. Tida ito'y nga panagdaydayaw, tida ito'y nga aldaw, agraman dagiti nga bumbing, Apo. Iti kinaumbing da, Apo, dibdibilapon dagiti talintuda. Saganam ti masakbayan da. Apo, kasagsisina kami tida ito'y nga aldaw. I-commit mi manangkin ka, bendisyon ang dahi nga makalawas. Kat bendisyon ang ti trabaho tunggal maysa. Dagiti turungan ti tunggal maysa, sika ti katwada. Aywanam tunggal maysa kada kami. Kat daman dagajay nga adarikringnaan nga sakit. Daman dito'y mananda kadagiti pagtanganda kat saan nga nakaumay. Kaan Apo nga napaababa dagiti imam, iti pan nakabalin mo nga mangagas. Agasang mida, itinagan ni Apo Isus. Alaw na po si kangarot ti makiadda kada kami tinay tingal daw kasagsisina kami. Katita iti parabor na po tayo nga Kristo. Kantayat ti Diyos sama. Kanti Santo nga Espiritu nga mangliliwa, mangaywan ken mangidalan. Madda kada kami takendag na nayon nga wantinggana. Tunggal may sa kuna tayo iti amen. Naimbag ngal daw tayo, agkikinablaw, di tunggal may sa kada tayo.